ICAO ta International Civil Aviation Organization. E ta un organisashon ku ta kai direktamente bou di United Nations. E ta un organisashon ku United Nations imponé na nan pa asina regulá tur safety, siguridat, di avionnan sivil, pero tambe pa tur kos kana ordená manera debe ser. ICAO audit ta di suma importancia pa pais Aruba y mi por bisa e aña aki na september ICAO ta bin haci un audit den Reino y e bia aki nan no a kies Aruba pero nan a kies Corsou. Ultimo bia cu Aruba tabatin un audit tabata na 2007 y durante e tempo ey tin yen cos a cambia. Pero esei no ta kita, una bes nos tabata na Mexico kombersando ku e direktor señor Melvin Cintron, direktor di ICAO, lo bisa nos bon kla ya ku nan ta serka di Kòrsou, Aruba tambe tin posibilidat ku nan ta bole bin kinan, bin hasi un audit akinan, ya ku nan ta den den besidario nan lo bin kinan. Esei ta pone ku anos komo pais Aruba tin e responsabilidat pa zòrg pa nos airport mantené nos kategoria un. E por bisa Directie Luchtvaart e temponan aki ta trahando sumamente duro riba dje. Nan inspecteurnan, nan expertonan ta bayendo diferente cursonan cu ta necesario pa nan por traha riba e regulationsnan y asina lote or pa e keu proba cu Aruba ta comply cu e reglanan internacional. Esaki ta pone cu bo ta bin cu posibilidadnan, cu bo ta bin cu buelonan. Mi por bisa tambe ku nos a reuní, nos a kombersá ku Aeroméxico riba esaki i pa wak e posibilidatnan pa trese avionnan direktamente for di México Aruba. Nos sa ku informashon ku nos haña tambe, Siudat México e airport enanan ta hopi kongestioná, no tin hopi lugá enanan. Esei ta pone ku ta bira difísil pa woki ku bo tin buelonan for di Mexico City, Siudat di México, pa Aruba. Posibel desaroyonan pa futuro, pero tambe pa drecha e konektividat entre e parti West Coast ku pais Aruba i asina amplia e base ku nos por trese diferente turismonan. Manera bo a menshoná tambe nos a kombersá tambe ku Aeroméxico, nos a ta basta basta okupá na Mexico i asina pa wak e posibilidatnan di aerolíneanan ku lo ta interesá pa ku esaki. Esaki ta E Arubiano, bo website.